Mari kita ganti RAM. Jadi ini RAM bawaan, ada 8 GB seperti ini, tapi dia 4 GB ya. Saya pikir dia langsung 8 GB satu slot, ternyata 4 GB di dua slot. Ini saya upgrade dengan DDR3L 8 GB ya. Kita akan pasang. Ini dari Samsung, saya beli di Tokopedia, harganya 180.000, 8 GB. Jadi nanti ada memori 12 GB ya di laptop saya setelah di upgrade. Oke, kita akan pasang. Kita tekan pelan-pelan. Kayak gini kalau udah ketemu salahnya ya. Jadi di sini tuh kayak ada sangkutannya, bukan sangkutan sih, kayak ada pembatasnya. Kalau udah pas kayak gini tekan. Nah, sudah selesai. Sekarang kita bungkus lagi laptopnya, kita pasang lagi. Nah, kita juga bisa membersihkan ini nih, sudah berdebu ya. Nanti kalau ada kuas nih kita bisa bersihkan nih fan-nya. Kemudian sebenarnya ada baterai tambahan sih, baterai internal yang bisa kita pasang, jadi laptop kita itu lifetime-nya ya bisa lama. Oke, nanti kalau ada waktu ini akan saya bersihkan pakai kuas ya, tapi harus dicari dulu nih kuasnya. Oke, mungkin itu aja ya cara memasang RAM ya. Karena kalau misalnya kita ke tempat servis kita tambah RAM, itu harganya lebih mahal, padahal sebenarnya ini mudah untuk kita lakukan.